Haha. Wow. Mobil polisi, ada yang mengacau. Kau tahu siapa dia? Kurasa si pembuat masalah. Dia besar, lalu berlari sambil berteriak. Nyalakan radarnya. Aku akan menangkap si pembuat masalah. Mobil polisi go. Pintar dan berani. Cari petunjuk. Di sana sini. Coba lihat. Apa itu? Ada jejak es krim. Ayo ikuti. Apakah si pembuat masalah? Mobil polisi, ada yang mengacau. Kau tahu siapa dia? Aku rasa si pembuat masalah. Dia cepat dan berlari sambil berteriak. Mobil polisi go. Pintar dan berani. Cari petunjuk. Di sana sini. Coba lihat. Apa itu? Jejak ban di tanah. Ayo ikuti. Apakah si pembuat masalah? Mobil polisi go. Pintar dan berani. Ayo ke sana. Tangkap pelakunya. Aku tak melakukan apa-apa. Coba lihat. Si pembuat masalah. Bukan aku. Tak ada es krim, bannya bersih. Bukan dia pelakunya. Mobil polisi go. Pintar dan berani. Cari petunjuk. Di sana sini. Pikir lagi. Petunjuknya. Ada es krim dan bannya kotor. Siapa kau? Aku truk monster. Oh, terima kasih. Ternyata si truk monster yang telah mengacau. Sudah kukatakan, bukan aku. Apa yang terjadi padamu? Ini semua perbuatanmu. Maaf semuanya. Semua salahku.